Барша алтырыңызды сәлемсіздермен бірге мен Эндерсон және дұстар, бүгін біз сіздермен бірге паркур ойнайтын боламыз дұстар. Я, мен бұл паркурды қайтадан жалғастырамын, и және де бұрынғы бөлімде біз мына паркурдың әрен-әрен мына аяққа жеттік дұстар. Шынымды айтайын, мен қазір осындай уровеньге жеттім, что мен білмеймін ал мына уровеньді қалай өтуге болады бізге? Мен соны білмей тұрмын дұстар. В общем, если вы нажимаете лайк, нажимаете тезитып лайктарыңызды басып кетіңіздер, арнамызға тіркеліңіздер, қызыл кнопка бас жіберіп тезитіп достым, және де үлкен саған көп дегендей рахмет. В общем, ладно, давай қазір біз өзіміздің видеомызға көшейік. Давайте, ага, давайте тезитіп бітіп жіберейік. И, короче, блин, қараңдаш, мен даже просто тупо мен мына жақтан өте алмай жатырмын. Өтіп кеттім. Базар жоқ, все, чекпойнтты қолдандық. Наконец-то, достар, себебі ана жақтан өту деген әзер шығар я шынымде. В общем, окей, мына жақтарда бізде есіктер тұр, да? Мен мына жақтан секіруім керекпін ғой, да? Понял, достар, понял. Давайте қазір біз, кстати, поле зрения көбейтіп жіберейік. Окей, мен, наверное, мына жақтан секіретін шығармын, да? Я мына жақтан секіремін. Ага, бүйтіп секіремін. Ойбай, мынау су екен ғой. Судан секіреміз, қойшы. Ай, судай секірген жаман екен шынымды айтайын. Так, судай секірген жаман екен шынымды айтсам. Окей, достар. Так, мына жақтан былай барамыз, былай мына жақтан секіріп жібереміз және де так. Оха, ага. Так, қай жақтан былай секіріп жібереді екен онда? Так. Окей, мына жақта бізде аздап логический сұрақ дейді ме, или логический уровень болып тұр, былай қарап отырсаң. И давайте мына жақтарды шешейік ал. Так, менің ойымша біз мына жақтарға барып қайтуымыз керекпіз. Да? Все. Секіре алмай қаламын, қалай кетті? Тау, ямай, осылай спокойны моменттері секіре алмай атады ғой. Серьезно, қалай? Уф, болды ғой әйтеуір. Че, ямай, бола ма не ондай? Достар, кстати, наушник киіп алыңыздар. Себебі мен мына жақтарда бамбит етіп қалуым мүмкінмін. Білетін шығарсыздар, қалай паркурды өткенде адам бамбит ететін шығар, мынаның барын өте алмай. Сіздер де паркурды ұнатпасаңыздар комментарий жазып жіберіңіздер. Мен вообще паркурды жек көремін. Ұнатпайтын нәрселерінің бірі осы Майнкрафт ішінде. Жоқ, кейде болады жалпы бір паркурлар, прям күшті өтіп жатасың, онда сен өзің де қызығып кетесің жалпы өтіп жатқанымен. Бірақ болады кейде то, что ойбай, мынаның өзінде былай заблокируется етіліп тұр, да? Так, менің ойымша мына жақтарда бір өзінің ходы болу керек сияқты, қателеспесем. Так, окей, мына жақта мен секіре алмаймын ал, точно айтайын, да? Секіре алады екенмін. Все, болды. Так, мына жақтарды тексерейік ал. Мына жақта бізде слаймовый блок бар екен, және де былай арқылы секіріп кетеміз, былай арқылы, және де блин, чуть-чуть қалды ғой, чуть-чуть. Короче, логический бірдемелер шешіп жатыр, мынау жалпы басты айналды жібереді екен, мынау логический бірдемелері. О, все, фу, бардым ғой әйтеуір. Так, окей, мына жақтарда бізде слайм. Окей, слайм бар, да? Так, мына жақтан бүйтіп барамыз, мына жақтан секіріп жібереміз, мына жақтан тоже. И және де бізде мына жақтарда don't press spacebar when falling macros дейді. Не нажимайте на пробел при падении на слизь дейді. Все, понял, цындым. Не. Енді шешеміз бұл уровеньді. Так, опана. Битеміз. Так, маған, короче, анау ступенька бару керек, қателеспесем. Ага, битеміз и все. Все. Все, чекпоинт шықты. Енді мен мына жақтарда... Понял, мына жаққа барудың өзі енді шынымды айтайын қиын сияқты. Блин. Ой. Так, окей. Шешеміз қазір мына жақтарда біз. Наконец-то. В общем, достар, жарайды, мына жақты өттім ал. Тек, конечно, мына жаққа секіру. Мына тесігіне секіреміз ғой. Түсінікті. Жоқ, нан болады жалпы секіріп қайтуға менің ойымша. Хотя, мен болады деген нәрселер, по-моему, болмай қалады сияқты, қызығы. Білмеймін ал, достар. Кейде болады, кейде болмайды дегенім. Или хотя болмаймын. Білмедім, короче, алдап кеттім мен құрсын. Я, паркур өткенде осындай проблемалар болып жатады дейсің, да? Сөйлегенде біртүрлі деп айтады дейсің. Так, мен ойымша, или біз мына жаққа секіруіміз керекпіз па? Так. Все! Итак, достар, қазір біз мына жақтарда жүрік. Енді давайте жоғары көтеріліп бастайық. Так.
жоғары көтеріліп атырым, жоғары көтеріліп атырым. Так, аха, жоғары көтеріліп жатырым. Ой бай, не деген неше этаж мынаяқтарда бізде. Чекпоинт шықты. Жарайды. Так, лестница барды. Окей, достым, лестница болса тіпті жақсы дейін ба. Былай көтеріліп кетеміз, еш что? Ой, окей, мен. Так, аха, бетеміз. Жас шықпай қалды. Блин, да того, достар, осылай паркурлар ұнатпаймын бар ой. Не деген қиын паркурлар жасайды, оппадай паркур жасамадың ба? Не қинатып адамның нервысын тиіп деймін ба? Ең күшті комментарий мына аяқта тұр. Оған түсу үшін сіздерге жай ғана комментарий жазып жіберу керек. И және де ол әртүрлі комментарий болуы мүмкін. Яғни күшті комментарий, там прикольный, әзіл, видеодан момент, бәрібір. И және де достар, тез етіп комментарий жазып кетейік. И кеттік. Так, короче, мен мына уровеньді әлі жүрмін. Так, блин, өте алмай отырмын аяқтардан. Аха, бейтеміз. Ай, бей! Менің ойымша біз мына аяққа секіруіміз керек сияқтымыз. Ай, я мына аяққа секіру керек екен. Блин, мен бағандан бері мына аяқтан секіру отсам. Все-таки бізге мына аяқтарға секіру керек екен. Ой, бай, но не тағы достарынан көріптірістір. Мына иллюзиян көріптір мен достарым реально удивлен, да? Вообще, досы, кстати, я мен шашымды қидырдым. Кім байқады? Конечно, байқайды жарсыздар оны. И қалай сіздерге шаш қидырған түріміз жақсы ма или жамен ба? Комментарияда жіберіңіздер. Шаш ұзын болған жақсы ма или шаш қысқа болған жақсы ма осындай? Барлығын комментарияда жіберіңіздер. Мен жалпы я аздап ұзын шашынан аздап шашып кеттім. Бұл кейде болады я ондай. Яғни себебі кейде там ұйықтап отырғанда тұрасың, там көзіңде жат шығып жатады, мынау шаштары анау мынау деген сияқты. Давай ұзын шаш туралы әңгіме айтайық. В общем, ұзын шаш деген енді жақсы, енді конечно ұзын шаштар, но кейде мешать етіп кетуі мүмкін. Мысалы, например, любой бір жұмыс жасап отқан кезде шаштар алады да сен неге түсіп жатады, сол проблема болуы мүмкін, да? В общем, я біз каналда я осындай общение дегендей сияқты ұстап отайық, я видео түсіріп жатқанда қызық болатын шығар деп ойлаймын. Сен просто майнкрафт ойнап пусты сухо майнкрафт ойнап отқанша лучше, наверное, осылай әңгіме айтып отқанымыз дұрыс шығар. Хотя мен бұлай әңгіме айтып отсам, мен походу майнкрафт өте алмайтын сияқтымын. Көріп тұрсыз ба? Өте алмайды дегенде паркурды өте алмайтын сияқтымын. Так, так, достар, мен мына аяқтарды өтіп жатырмын. Және де аха, былай секіреміз, былай секіріп кетеміз, достар. Және де былай секіретін боламыз. В общем, окей, достар. Так, енді мына аяқтарын тексеріп шығайық. Мен қай жаққа секіруім қажет? Жалпы, по сути, менің ойымша бізге мына аяққа секіру керек. Только бір проблема бар. А, все, секірдім. Чё там? Я теперь хотя бы какой-то нормальный меню варгом на яхтера. Так, коян жирго. Чё там коян колесин? Так, безгем на яхка варсен. Это стрелка архал больше. Ага, байт, да? Окей, байт шин рахмет, конечно же, чувак. Сынок, да? Ага. Мне яхтер да без него аркен. Тоже дым жоукен. Жарай дал, достар. Шуб жақтар мен аяқтарда, мына жақта бізде не бар екен, тоже дым жоқ екен. Так, еще мен мына аяқтарда чекпоинт ұстадым, да? Все, чекпоинт ұстасақ болды ең бастысы. Так, аха, мына аяқтарда бізде какой-то лестницалар бар. Железный дверь. Ага. Блин, мен бұл рофлдарды. Все, түстім. Кнопка бастым. Чекпоинт. Понял, бірақ менің ойымша бізге биту керек сияқты. Так, қалай істейтін еді? Так. Түсінбедім. Окей. Давай битейік, слушай, давай, на. Бас жүрек. Она басылмайды да, мен значит не могу, да, олай? Так, басып тұрамыз. Железный есік ашылама. Мен секундқа үлгірің бірекпін. Все. Фух. Өттім. Все, чекпоинт. Жасалынды. Эу. Ну қалай сонда? Хош. Серьезно. Во, все. Фух, наконец, тут его откинул на яхтардан. А то мне ойласам, уже мы яхта бізге байт жасап отырмай дейі. Аха, битеміз. Мыналар енді оңай шын бетсам, достар. Мыналар просто оңай. Так, былай битеміз, битеміз, битеміз. Ай, азаплава біздің көз немізге түсіп атыр персонажымызға. Және де былай секіріп қайтамыз. Ой, бай! Так, окей, окей, окей. Так,
Кейде, достар, енді менім мұнжа сөйлеп атқаным біреудің нервосына тиіп атса, айып етпеңіздер. Яғни, ондайлар болып тұрады. Сөйлеп атқанда, сондықтан да айып етпейтін шығарсыздар деген ойдамын. Я жалпы бомбить етіп отқанда, поэтому лучше наушники алғаныңыз дұрыс. Себебі я қазір... Не от, сондай. Так, аха, бит барым керек ме, дай мен? О, все, чекпоинт чисто, вот чисто. Так, тек, конечно, мына яқтарда мен қалай секірсем болады екен. Понял. Мына яқтардан, да? Так, былай барамыз. Аха! Так, шықпай қалды. Окей. Ем! Давай. Мынаны өте салайық. И және де көре жатармыз. Так, мына яқта бізде не бар екен? Аха. Давай шықтырамыз. Все, секіреміз. Все, шықты. Чекпоинтты біз активировать еттік. В общем, достар, мен осыдан осы бөлімді аяқтай жармын. Егер сіздерге ұнаса бұл видео, әрине достым лайкны басып кет, және де арнамызға тіркел. Үлкен саны рахмет бізді қолдап жатырғандарыңызға. Құдай бұйырса 100 мың көрерменге жетейік, достар. И в общем, жақсы жарайды. Ал сіздермен болған мен Эндерсон. Көптеген рахмет. Сау болыңыздар. Пау!